من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح. Милла валахь, Ӏуьйранна шен дегӀ кхаьрдина ламаз эцна рузбане ваханарг, في الساعة الأولى, хьалхара сахьтана чохь. ХӀара хан яра Ӏуьйранна 7 даьллачхьана дуьйна. ТӀаккха, فكأنما قرب بدنة, гӀурбан эмкал эцна, оцу эмкална урс хьаькхна, леладан бусалба нахана дӀасаекъаш санна, оццул ял ю боху Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Абу ХӀурайра дийцина хьадисехь. ТӀаккха иштта рузбан де ду вайн тахана, Дала мукъ лахь. Хьалхара сахьтана чохь дац, иштта 7 даьллачхьана Ӏуьйранна ара а ваьлла.